Сывлӑх сунатӑп, эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Вериялов, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Шупашкарти тата травматологипе ортопеди тата эндопротезировани центрӗнче кунне 35 операци тӑваҫҫӗ. Вӗсен йышӗ паянтан тата ӳсӗ. Кунта операци тумалли улттӑмӗш пӳлӗм хута кайрӗ. Мускав трассин Ҫӗрпӳ тӗлӗнчи лаптӑкне сивӗсем пуҫланиччен юсаса пӗтерме шантараҫҫӗ. Республикӑри чи симӗс тата илемлӗ вырӑна палӑртрӗҫ. Чӑваш Енри больницӑсенче ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ технологисем пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Шупашкарти травматологи, ортопеди тата эндопротезировани центрӗнче паян операци тумалли ҫӗнӗ пӳлӗм хута кайрӗ. Федерацин Шупашкарти травматологипе ортопеди тата эндопротезировани центрӗ Чӑваш Республикинчи паха медицина пулӑшӑвне паракан сиплев учрежденийӗсенчен пӗри. 2009 ҫултанпа 35 пин ҫынна медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтернӗ вӑл. Вӗсенчен 13 пинӗ хамӑр республикӑра пурӑнакансем. Кунта кӳршӗ регионсенчен ҫеҫ мар, Казахстан, Калининград, Сахалин облаҫӗсенчен, Беларуҫ тӑрӑхӗнчен те сипленме килеҫҫӗ. Медицина центрӗнче шӑмӑсемпе сыпӑсене сыпӑнтараҫҫӗ. Ку тухтӑрсен ӗҫӗн 70 процентне йышӑнать. Ҫак кӑтартупа Шупашкарти травматологипе ортопеди тата эндопротезировани центрӗ Раҫҫейри чи ӑнӑҫлӑ ӗҫлекен виҫӗ регион шутне кӗрет. Паян медицина учрежденийӗнче улттӑмӗш ҫӗнӗ операционнӑй хута кайрӗ. Больницӑн тӗп тухтӑрӗ Николай Николаев палӑртнӑ тӑрӑх, вӑл икӗ-виҫӗ эрнерен ӗҫлесе каймалла. Ку ӗнтӗ хӑш-пӗр оборудование вырнаҫтарманнипе ҫыхӑннӑ. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев больницӑн ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашнӑ хыҫҫӑн медицина ӗҫченӗсемпе тӗл пулса вӗсен ыйтӑвӗсене хуравларӗ. Михаил Игнатьев тухтӑр ӗҫӗ чи яваплисенчен пӗри. Медицина пулӑшӑвне вӑхӑтра пани пурнӑҫ пахалӑхне ӳстернине палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Елена Гальперина, Андрей Спиридонов. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин Бреслер наукӑпа тӗпчев центрӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗ, производство цехӗсене, лабораторисене, вӗрентӳ центрне кӗрсе курчӗ. Бреслер ӑслӑлӑх производство компанийӗ шутланать. Ҫӗнӗ йышши электрохатӗрсем тӑваҫҫӗ кунта. Вӗсемпе металлурги, хими, машиностроени, нефтьпе газ комплексӗсенче усӑ кураҫҫӗ. Кунта туса кӑларакан хатӗрсене хамӑр ҫӗршывра ҫеҫ мар, Раҫҫей тулашӗнче те усӑ кураҫҫӗ. Продукци чикӗ лешӗнче туса кӑларакан таварсемпе ӑнӑҫлӑ тупӑшма пултарать, ҫав вӑхӑтрах хакӗпе чылай йӳнӗрех. Пысӑк пахалӑхлӑ продукци туса кӑларни пӗтӗм тӗнчери отрасль куравӗсене хутшӑнса ҫӗнтерӳҫӗсем йышне кӗни ҫирӗплетет. Организацире 350 ытла ҫын вӑй хурать. Ӗҫ укҫи те ытти предприятисемпе танлаштарсан пысӑкрах вӗсен. Туслӑ коллективра ытларах ҫамрӑксем вӑй хураҫҫӗ. Вӗсем хушшинче техника наукисен кандидачӗсем те пур. Ӗҫлекенсем пурте тенӗ пекех аслӑ пӗлӳллӗ. Компани Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн электроэнергетика факультечӗпе тачӑ ҫыхӑну тытать. Студентсем кунта иккӗмӗш курсранпах практикӑна ҫӳреҫҫӗ. Паллах, чи лайӑх вӗренекенсем ҫеҫ тивӗҫеҫҫӗ ҫак чыса. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Сергей Рябчиков. Шупашкар администрацийӗ виҫҫӗмӗш ҫул Уҫӑ хула проект ирттерет. Унпа килӗшӳллӗн хула пуҫлӑхӗсем бюджет укҫине мӗнле тӑкакланине, ҫитес вӑхӑтра мӗн тума палӑртнине каласа параҫҫӗ. Шупашкарта пурӑнакансем вара ҫак ӗҫсене витӗм кӳме пултараҫҫӗ. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков пӗлтернӗ тӑрӑх, юлашки пилӗк ҫулта 570 ытла ҫурт картишне вӗсен таврашӗнчи 280 ҫула юсанӑ. Паллах, ҫӗнетмеллисем татах пур. Анчах та вӑхӑт та кирлӗ, бюджета та шайлаштармалла. Автомашина лартмалли вырӑнсем ӳснине палӑртмалла. Ҫакна машин хуҫисем туяҫҫӗ. Пухӑннисем хӑйсене кӑсӑклантаракан ыйтусене те уҫӑмлатма пултарчӗҫ. Калӑпӑр, хулан ҫурҫӗр-хӗвел анӑҫ районӗнчи ҫӗнӗ микрорайонта пурӑнакансене ача сачӗпе шкул кирли канӑҫсӑрлантарать. Волжский виҫҫӗ микрорайонта пӗлтӗр ача сачӗ уҫӑлнӑ. Шкул та пулӗ. Алексей Ладыков маршруткӑсене ҫитес вӑхӑтра пысӑкрах автобуссемпе улӑштарасси пирки каларӗ. Ҫавна май пӑкӑсенчен хӑтӑлма май пулӗ. Уҫӑ хула проектпа килӗшӳллӗн администраци ертӳҫисем Шупашкар аталанӑвне те сӳтсе явӗҫ. Рейтинг информаципе ҫыхӑну центрӗ Раҫҫей Федерацийӗнчи регионсен пуҫлӑхӗсен утӑ-авӑн уйӑхӗсенчи ӗҫ кӑтартӑвӗсене пӗтӗмлетни пирки эпир пӗлтернӗччӗ. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтла пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев 25-мӗш вырӑнтан 21-мӗшне ҫитнӗ. Рейтинг информаципе ҫыхӑну центрӗ тӗпчев ӗҫне хатӗрленӗ чухне ытларах федераци тата регион эксперчӗсен шухӑшӗсене тӗпе хунӑ. Ҫак кӑтартӑва Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗ ҫумӗнчи Чӑваш Республикин полномочиллӗ представителӗ Леонид Волков та хак пачӗ. Чӑваш Республики ытти регионсен хушшинче питӗ тивӗҫ вырӑн йышӑнать. Ахальтен мар ӗнтӗ пирӗн президент, Раҫҫей президенчӗ Владимир Владимирович Путин ҫӗртме уйӑхӗнче Санкт-Петербургра иртнӗ экономика форумӗнче Чӑваш Республикине пӗрмӗш вунӑ регион хушшинче каланӑ инвестиционный климат енӗпе. Кунсӑр пуҫне ӗнтӗ. Раҫҫей академии наукисен институчӗ, Институт этнологии и антропологии, нумай ҫул хушши ӗнтӗ Чӑваш Республикине пӗрмӗш виҫе регион шутне кӗртет. Вот межнациональный конфликт енӗпе, шӑплӑх енӗпе тата туслӑх енӗпе. Мускав трассин Ҫӗрпӳ тӗлӗнчи лаптӑкне хӑҫан юсаса пӗтерӗҫ? Ӗҫсем мӗне пула тӑсӑлса кайнӑ? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Строительсем ҫӗнӗ трасса ҫинче кунӗн-ҫӗрӗн ӗҫлеҫҫӗ. Ҫул юсакансене ҫанталӑк та пулӑшса пырать тейӗн. Ҫитес вӑхӑтра асфальта сарса пӗтерме палӑртнӑ. Ҫак тӗллеве ҫумӑр кӑна пӑсма пултарать. Атӑл ҫул-йӗр управленийӗн юсав уйрӑмӗн ертӳҫи Александр Немов пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫулӑн сулахай енне авӑнӑн иккӗмӗш ҫурринче уҫма палӑртнӑ. Анчах та ку ҫула ҫу кунӗсенчех уҫмалла пулнине те манмалла мар. Управленире ҫак ҫитменлӗхшӗн хӑйӑрпа вак чулпа тивӗҫтерме яваплӑ организацие айӑплаҫҫӗ. Ку материала Чӑваш Енре хатӗрлеменнипе ӑна чукун ҫулпа Челябинскран тиесе килмелле пулнӑ. Анчах та хӑвӑрт илсе килейменнипе ҫул сарас ӗҫ те чарӑннӑ. Хальлӗхе вара Ҫӗрпӳрен тухнӑ ҫӗрте пӑкӑсенче ларма тивет. Ҫак ҫитменлӗхе ҫӗнӗ ҫул кӑна сирме май парӗ. Ку вырӑнти трасса сарлакӑшӗ ултӑ йӗрлӗ пулӗ. Кайран вара халӗ ӗҫлекен трассӑна ӳсӗҫ. Кунти асфальта сарма, кӗпере юсама пуҫӑнӗҫ. Пӗтӗмӗшле ӗҫсене вара подрядчиксем сивӗсем пуҫланиччен пӗтерме шантараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов. Министрсен кабинечӗ паян 2016-мӗш ҫул валли пенсионерсен пурӑнмалли укҫин чи пӗчӗк виҫине палӑртрӗ. Вӑл 28% ӳссе 7391 тенкӗпе танлашӗ. Малалла тӗплӗнрех. Ларура ҫавӑн пекех кӑҫалхи иккӗмӗш кварталти пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫене палӑртрӗҫ. Ӗҫлекенсен вӑл 9120 тенкӗ, тивӗҫлӗ канӑва тухнисен 7 пине яхӑн. Ачасен 8000 ытла. Вӑтамран 3 процента яхӑн ӳснӗ. Ытларах йӑла пулӑшӑвӗсем хакланнӑ, апат-ҫимӗҫ йӳнелнӗ. Ларура ҫавӑн пекех ял чиккисене кӗрекен ял хуҫалӑх ҫӗрӗсене сутассине пӑхса тухрӗҫ. Саккун проекчӗпе килӗшӳллӗн фермерсемпе предприятисем вӑхӑтсӑр арендӑна илнӗ лаптӑксене кадастр хакӗн 15 проценчӗпе туянма пултараҫҫӗ. Анчах ҫакӑ ҫурт-йӗр лартман лаптӑксене ҫеҫ пырса тивет. Саккун 5000 гектар ҫӗре сутма май парӗ. Муниципалитет тата патшалӑх ыйтӑвӗсене тивӗҫтерес тӗллевпе аукцион ирттернӗ чухне малашне контрактсене укҫа-тенкӗпе ҫирӗплетме ыйтмӗҫ. Ку саккун проекчӗ ача сачӗсемпе шкулсем тата больницӑсем валли апат-ҫимӗҫ е ытти хатӗр туяннӑ, строительство ӗҫӗсем пурнӑҫланӑ чухне ӗҫлет. Унччен организацисен аукциона хутшӑниччен укҫана куҫарса ӗҫсене пурнӑҫлама пултарнине ҫирӗплетмелле пулнӑ. Кризис вӑхӑтӗнче вара ҫак йӗркене пӑрахӑҫлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Сергей Рябчиков. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев Совет Союзӗн икӗ хут геройӗн Андриян Николаев летчик-космонавтӑн хӗрӗпе Алена Терешковӑпа тӗл пулчӗ. Вӑл ашшӗн тӑван ялӗнче Шуршӑлта пулчӗ, унӑн вилтӑпри ҫине чечексем хучӗ. Тӗл пулӑва Юрий Гагарин ячӗллӗ космонавтсем хатӗрлекен наука центрӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ, аппарат ертӳҫи Виктор Плакида, Возрождение ушкӑн генеральнӑй директорӗ Светлана Островская килсе ҫитнӗ. Хӑнасем Чӑваш Енри уй-хирсем таса та тирпейлӗ пулнине палӑртнӑ. Андриян Григорьевичӑн хӗрӗ космонавтика музейӗн юсав ӗҫӗсемпе те паллашма ӗлкӗрнӗ. Республикӑра аттене хисеплени куҫкӗрет. Унӑн паттӑрлӑ ӗҫне пӑхса, тӗслӗх вырӑнне хурса ҫамрӑк ӑру ҫитӗнет, терӗ Алена Терешкова. Чӑваш журналистикинче пысӑк ҫухату. Валентина Иванова журналист пиртен ӗмӗрлӗхе уйрӑлса кайрӗ. Ленинград облаҫӗнчи Стрельна поселокӗнче ҫуралса ӳснӗскер хӑйӗн материалӗсенче ӗмӗр тӑршшӗпех Чӑваш Республикинчи пулӑмсене сӑнланӑ, чӑваш ҫыннин ӗҫченлӗхне мухтанӑ. Пурнӑҫа, хӑйӗн ӗҫне юратакан ҫынччӗ вӑл, йӑл-кулӑллӑ, ӑшӑ кӑмӑллӑ. Ӗҫтешӗсем чи малтанах Валентина Андреевнӑн ҫынлӑх туйӑмӗ ҫивӗч пулнине аса илеҫҫӗ. Паянхи журналистсемшӗн вӑл чи малтанах вӗрентекен. Валентина Иванова журналист пулассине Ленинградри университетра вӗреннӗ чухнех пӗлнӗ. Диплом илсенех мӑшӑрӗпе Михаил Ивановпа Чӑваш Ене пурӑнма куҫнӑ вӑл. Чӑваш радиора аслӑ редакторта тӑрӑшма пуҫланӑ. 1978 ҫултанпа телеграф агентствин корреспонденчӗ. Валентина Андреевнӑна 1995 ҫулта ИТАР-ТАСС корреспонденчӗ пулни ҫинчен тӑваттӑмӗш номерлӗ удостоверени панӑ. Пӗрремӗшӗсенчен пӗри пире тата мӗн тӗлӗнтерчӗ ку удостоверенине Чӑваш Республикин Шалти ӗҫсен министерстви ҫырса панӑ. Ҫулсем иртнӗҫемӗн ӗҫне, чапне кура Валентина Ивановӑна Раҫҫей, Чӑваш Ен культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ятсем панӑ. Ҫемен Элкер тата журналистсен ытти премисен лауреачӗ вӑл. Журналистикӑра кӑна мар вӑл, журналистикӑра ӗҫленӗ май, паллах, нумай тӗлпулусем, нумай материал питӗ нумай пуҫтарнӑ. Вот калӑпӑр, вӑл пӗррем чи малтан кайнӑ Андриян Григорьевич Николаев Мускава таврӑнсан, ҫак пӗрремӗш вӗҫев хыҫҫӑн Мускава таврӑнсан, ӑна кӗтсе илме кайнӑ вӑл. Унтан пӗрремӗш интервью илнӗ. Унтан Андриян Григорьевич Николаев республикӑна пӗрремӗш Шупашкара таврӑнсан, килсен космосран таврӑннӑ хыҫҫӑн унтан вӑл пӗрремӗш интервью илнӗ. Паллах, ун пӗтӗмпе 30 ытла кӗнеке. Кашни журналист ун чухлӗ кӗнеке кӑлараймасть. Ку мӗн пирки калать-ха вӑл? Питӗ ҫынсемпе пӗр чӗлхе тупма пултарни. Чӑваш кӗнеке издательстви чӑваш антологине кӑларма пуҫланӑ. Вӗсенчен пӗрне Валентина Ивановӑна халаллӗҫ. Журналистика анинче ырми-канми ӗҫленӗ калем ӑстипе, общество хастарӗпе, СССР журналисчӗсен союзӗн членӗпе авӑн уйӑхӗн 11-мӗшӗнче 13 сехетре Граждански урамӗнчи йӑла службинче сывпуллашӗҫ. Регина Кубайкина, Елена Гальперина, Андрей Спиридонов, Республика. Пиртен чылайӑшӗ ҫут тӗнчене мӗн курнине кура хаклать. Суккӑрсен вара кун пек майсем ҫук. Анчах Толстой ячӗллӗ библиотекӑна ҫӳрекенсем хӑйсен тавракурӑмне кӗнекесем урлӑ та пуянлатма пултараҫҫӗ. Япӑх куракансене пӗлӳ паракан шкул пӗрремӗш класа килнисем паян вулавӑш пуянлӑхӗпе паллашрӗҫ. Библиотекӑра шавлама юрамасть, кӗнекесене ҫурмалла мар. Ачасене чи малтанах вулавӑшри йӗркепе паллаштараҫҫӗ. Ачасенчен чылайӑшӗ библиотекӑра пӗрремӗш хут, анчах кунта сывӑ ҫынсемпе танах япӑх куракансем те килме пултараҫҫӗ. Вӗсене Брайль шрифчӗпе ҫырнӑ тата тактильлӗ кӗнекесем сӗнӗҫ. Унсӑр пуҫне хайлавсене магнитофон, флешплеер тата ытти хатӗрпе итлеме пулать. Ку е вӑл кӗнекене алла илсен вара вулакансен шухӑшне те пӗлме пулать. Кашниех тӗрлӗ тӗслӗ хут хӑварса хайлав килӗшнипе килӗшменнине пӗлтерет. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче авӑн уйӑхӗн 11-мӗшӗнче 56-мӗш сезон уҫӑлать. Кӑҫал ӑна Григорий Хирбюн Нарспи оперипе пуҫлама палӑртнӑ. Чечек ҫыххипе килекен куракансене кӗтменлӗхпе тӗлӗнтерӗҫ кунта. Авӑн уйӑхӗнче куракансем тӳлевсӗр майпа билет илме пултараҫҫӗ. Вӗсен юратнӑ артистсене чечек парнелемелле. Ҫакӑн евӗр акци театрта пӗрремӗш ҫул иртмест. Пӗлтӗр те классикӑпа кӑсӑкланакансем ҫӗнӗ ӗҫсене хак пама пултарчӗҫ. Республикӑри ял-хулари чи илемлӗ вырӑна палӑртас тӗллевпе вуннӑмӗш ҫул конкурс ирттереҫҫӗ. Пӗрисем пахчисене чечексем лартса, теприсем хӑйсен аллипе тӗрлӗ кӳлепесем ӑсталаса илемлетеҫҫӗ. 20 учреждени хутшӑннӑ унта. Ытларах Куславккасем, Канашсем тата Шупашкарсем хастарлӑх кӑтартнӑ. Конкурса кашни учреждени хӑйӗн кӑмӑлӗпе урамри е шалти лаптӑка чечексемпе тата тӗрлӗ ӳсен-тӑранпа капӑрлатма пултарнӑ. Шкул, ача сачӗ, пурӑнакан ҫурт, больница, лавкка лаптӑкӗсене кашни хӑй пултарнӑ пек илемлетнӗ. Халӑха яланах ҫав пек хитрелле кӑтартмалла. А материалсем даже это ҫултан ҫул лайӑхрах тӑваҫҫӗ. Ӗҫне те лайӑх туса пыраҫҫӗ. Ялсенче, урамсенче, парксенче, садсенче. Кӑҫалхи материалсене пӑхса тухрӑмӑр та эпир. Йывӑҫран питӗ нумай материал тунӑ. Вот, питӗ хитре, мостиксем, тӗрлӗрен картишсем туса хурса. Даже машин ураписенчен туса хунӑ. Тӗлӗнмелле. Нимле мар япала тен пек, выртса ҫӳрекен япала. Питӗ хитре япала туса хунӑ вӗт-ха, питӗ кӑмӑллӑ. Бассейнсем тӑваҫҫӗ. Пӗтӗмлетӳсем тӑрӑх чи илемлӗ лаптӑксене пилӗк номинацире палӑртнӑ. Шӑмӑршӑри Рябинушка ача сачӗ социаллӑ сферӑри чи хӑтлӑ лаптӑк ята тивӗҫнӗ. Кану кӗтесӗсемпе чечеклӗхсем хатӗрлес ӗҫре Улатӑр районӗнчи Кивӗ Эйпеҫ ял тӑрӑхӗ тата Шупашкарти 173-мӗш ача сачӗ тӑрӑшнӑ. Чи хитре урам Пӑрачкав ялӗнче вырнаҫнӑ. Кил-ҫурт ҫумӗнчи лаптӑка капӑрлатас ӗҫре Улатӑр районӗпе Шупашкарти ҫуртсем палӑрнӑ. Парнесене тивӗҫнисене хавхалантарма республика бюджетӗнчен 580 пин тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Ольга Пырочкина, Игорь Зверев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.